De evitar infracciones principales. Es peligroso y realmente puede estar en un problema. Y los que están en un problema grave son un grupo de personas que vivían en el barrio de La Boca, otros en los sur, que se dedicaban a traficar productos de cocaína. Esto dio a raíz de una investigación prolífica, permanente, incesante, que realizó la Superintendencia de Obras. Empezó hace 6 meses su investigación con la Fiscalía con la anuencia del Juzgado Federal número 2, han sido en el día de hoy 4 allanamientos, 3 en la Boca y 1 en el tenemos el resultado de secuestro de cocaína, casi 5 kilogramos. Hace más bien que yo. Pero la re linda, ¿no? Ay. Ahora sí.